Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan doula, ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Keieu ni pohn erekiso ko en Pohnpei, sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken kan, wauneki sapwellimen likend, Nahnalek oh Nahnkeniei kan. Wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap keid koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Oh pil ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iang oh kaselehlie maing ko. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh e pid project en training ong kamwahulahn FSM FMI. Japan International Cooperation Agency, de JICA, patohwan kapehse arail tungoal project de doadoahk en katelapala kasukuhl en palien fisheries, de apwalipen laid keneinei, oh maritime, de apwalipen lapinset kan en wehin FSM. Oh project wet wia ehu kisehn project nan palien technical cooperation, de ehupenen doadoahk nanpwungen JICA oh College of Micronesia FSM. Doadoahk wet ansou wet wia nannantihte ni FSM Fisheries and Maritime Institute, de FSM FMI me patoh Siom FSM Campus nan wehin Iap. Duwen me sansal nan iren kapehse kan me kaunopadahsang ohpis en JICA me patoh Pohnpei, project wet tepdahr nan Epreil en pahr 2021 oh pahn imwisekla nan Mahs en pahr 2025, me wehwehki doadoahk wet pahn wiawihki erein sounpar 5. Duwen me pil kasansalada nan mehn kapehse kan me kaunopadahsang agency wet, FSM FMI kokouda nan pahr 1999 oh rahnwet wiahier keieu en wasahn training de kaiahn nan palien fisheries oh maritime, doadoahk en nansed ong irail tohn sukuhl kan me patoh wasa kiset. JICA patohwandahr soangen sawas oh tohtohn doadoahk kei nan pahr 2000 leledo nan pahr 2005, me doke palien fisheries, master oh engineer course kei ong irail kan me patoh nan class 5 oh 6, pwehn sawas ong kaiahn kan me wiawiher wasa wet. Mwurin mwo, wasa wet pil katangahier dake en kasukuhl kei nan palien master oh engineer oh kasukuhl pwukat koaros, audaudki soangen wiepen koahiek oh wehwe kei me pidada seafarer de wiepen oh apwalipen doadoahk kan en nansed. A FSM FMI project me tepda nan pahr 2021 iei ong katelapalahn koahiek kan nan palien maritime engineering de wiepen oh apwalipen tohtohn doadoahk kan me pid pohn sehd de nansed. Met pil wia doadoahk apwal oh challenging ehu, ahpw kasikpe mie me FSM FMI anahnehier en ekis kaidasang uwen wasa e patoh ie ansou wet. Iei met me pil alehda FSM government ah pil request de peki utuht oh sawas sang government en wehin Japan ong kamwahulahn wasa training me sansalehr. Iei project wet me wie nannanti leledo rahnwet oh pahn imwisekla mwurin sounpar 2 sang met patohla. Duwen me pil sansal sang JICA, mie expert de somen kei me patohdo pwehn katikatanga de kahluwa project wet oh irail pwukat iei me iangahki Captain Masaya Omae, me wia Chief Advisor oh somen ong nan palien navigation de seiseiloak en nan lapinset, Mister Yuzo Katsuki, me wia emen somen nan palien maritime engineering, oh Miss Yumi Schutz, me pil wia emen somen nan palien training de kaiahn ong tohn doadoahk kapw kan me kahrehda nan soangen pwukoa kan nan pali wet. Komw kak mahsanih aritikpen doadoahk kan me JICA wiewia rahn pwukat nan FSM nan arail tungoal website www.jica.go.jp/english/overseas/fsm/index.html oh arail tungoal Facebook page, JICA Micronesia Office. Iei met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Komw pil kupwur kalahngan, like oh share video wet, subscribe ong V6AH YouTube channel, follow V6AH Facebook page, pil peipeiong V6AH AM radio 1449, FM radio 88.3, oh pil FSMTC cable TV channel 22, pwe komwi en kak mwahngih de patohwan rong kapw akan me pahn patohdo mwurin met. Kalahngan oh kaselehlie.